Ũla waĩ mũsili mũnene wa makoani David Maraga nĩwoneka aivũthĩĩsya vanene ũtongoi wa silikalĩ ya Kenya Kwanza, ũla waũweta ta wĩthĩĩtwe ũivĩtũkĩthya maũndũ ma kũvinyĩĩa mwene nthĩ na kũlea kũatĩĩa katiba. Maraga easya kana ũtongoi wa Mũsumbĩ Doctor William Ruto wĩthĩĩtwe ũimĩtũnga nthĩ ya Kenya na ĩtina kumana na ũlũsani ũla ũkwasya wonzetye vanene maũndũ kĩvathũkany'o mevo, kĩsomo na ũiiti. Aineenea kauntinĩ ya Mombasa, Maraga nĩwaweta kana yu vena vata wa ene nthĩ kwĩyũmbany'a kũmwĩnũsya Mũsumbĩ Ruto ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2027. Angela. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala ekomanĩtye na atongoi ma kyama kya UGM kuma kauntinĩ sya kĩsoanĩ, Maraga na ũla ũkwĩthĩwa aisindanĩa kĩvĩla kya ũpresident yu nĩwamĩvũthĩĩsya vanene silikalĩ ya Kenya Kwanza, amĩweta ta ĩteethĩtwe ĩatĩĩa katiba kũvĩtũkĩthya mĩao. Nini? Kila mtu aheshimu sheria. Na unajua ni nini hiyo itafanya? Kama rais akiheshimu sheria, aseme, I mean, barabara tunafuata ni hii, unafikiri iko mtu mwingine ambaye ataenda kando? That's all we need, political will. Political will ya kuonyesha nchi sisi ni watu, civilized people who want their country to prosper. Maraga yu nĩwamakũlya amũika maikavikĩe kũsyoka na ĩtina nzikaĩonĩ sya kũkitĩa ũtongoi ũla makwenda kwĩsĩla nzĩa sya ũkũni wa kura, vala wathana kũkitana na ũlũsani na ũla wĩkinyĩte vanene vaa nthĩ ya Kenya na kũtũnga maendeeo na ĩtina. Wale, ile serikali tunayo ni kama mamlaka ni ya viongozi wa Kenya, ndio wanafanya nini? Ndio wanawafanyia kazi. Sasa imekuwa like this, vice versa. We want to restore the Kenyans with the authority. Why am I saying that? Au kwa nini hiyo ni important? Vitu inafanywa hivi bila hata wananchi kuhusishwa. Those are the things we wanted to stop ili Kenya yetu endelee. We are a very rich country, let me tell you. Hii pesa ya wizi hii yote inachukuliwa hivi, ikirudishwa, iwekwe education, iwekwe health, tutaendelea vizuri. Kavindanĩ kau, yu ene nthĩ nĩmakũlw'a kũsakũa na ũĩ ndongoi ila syaĩlĩte nĩ kana myakanĩ yũkĩte mavikĩe kũmyovosya nthĩ ya Kenya kuma kwĩ ũtongoi ũtaĩlĩte na ũtongoi wa kũmavinyĩĩa Akenya. Na tukipata rais ambaye anatupatia nafasi ya kuishi vile inahitajika kwa kikatiba, the country will go very well. Freedom of expression and the Constitution of Kenya, kama tunaweza kupata rais ambaye atatuheshimu sisi, atuache tu tufanye vile tunataka, vile katiba imeandika, ipatie vijana kazi kabla vile katiba inasema kwa kipengele cha 55, atupatie healthcare kwa vile katiba inasema kwa kipengele cha 43, atupatie nafasi ya kujidumu kama wananchi. We want nothing else from the presidency apart from just asking them to respect the constitution. Ukweli, urongo? Rais Ruto, na namtaja kwa majina yake, William Samoei Ruto, tukifanya makosa, tusipotia bidii na akarudi kuwa rais wetu 2027, nchi yetu ya Kenya tunavyoijua tusahau kabisa. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose.